Dans la forêt de Solane, là où les étoiles semblent danser entre les branches et où les rivières murmurent des secrets anciens, vivait un hibou au plumage cendré. On l'appelait Nevor, le veilleur des cimes. Il n'était ni jeune, ni vieux, mais portait dans ses yeux l'écho de 1000 crépuscules. Depuis des années, il veillait sur la canopée, sans jamais quitter son grand arbre, le sélénarbre, aux racines si profondes qu'elles touchaient presque les rêves de la terre. Chaque nuit, Nevor écoutait le chant des brumes. C'était une mélodie douce, presque imperceptible, qui flottait au-dessus des fougères quand la lune se levait. Mais voilà plusieurs cycles lunaires que le chant s'était tu. Le silence s'était installé, pesant, étouffant. Même les lucioles, d'ordinaire si joueuses, semblaient hésiter à briller. Une légende ancienne hantait les recoins de la forêt. On disait qu'au cœur du monde, cachée dans les échos de l'aube, existait une harpe dorée, forgée par les premières étoiles. Cette harpe, selon les anciens, maintenait l'équilibre entre les royaumes visibles et invisibles. Tant que ses cordes vibraient, la forêt respirait. Mais si son chant cessait, alors les royaumes s'éteindraient, un à un. Nevor connaissait cette légende. Il l'avait entendue dans le souffle des pins, dans les contes des grenouilles bavardes et dans les rêves d'un renard endormi. Mais jamais il n'avait cru que la harpe puisse un jour se taire. Jusqu'à maintenant. Un soir, alors que le vent portait encore la chaleur lointaine de l'été, Nevor descendit de son perchoir. Ses serres caressèrent l'écorce du sélénarbre une dernière fois, comme on effleure la main d'un ancien ami. Il savait. La forêt appelait. Et lui seul pouvait y répondre. Il prit son envol, glissant entre les ombres, ses ailes grandes et silencieuses comme la nuit elle-même. La première étape de son voyage n'était pas loin, la clairière de l'écho, là où l'on entend les paroles du passé. Si la harpe avait réellement disparu, c'est là que les souvenirs de la forêt l'auraient vu partir. En traversant le ciel, il remarqua combien la lumière avait changé. Les étoiles, d'ordinaire si joyeuses, semblaient ternes, presque fatiguées. Les arbres penchaient vers le sol, comme si le chagrin avait courbé leur dos. Il n'y avait plus de chant, plus de bruissement. Seulement ce silence, immense, sourd et déchirant. À l'aube, il atteignit la clairière. Le sol y était couvert de rosée, mais aucune trace, aucune empreinte. Nevor ferma les yeux et écouta. Longtemps. Puis une voix, faible mais distincte, monta des racines. Elle est partie par l'est. Emportée. Arrachée. Par qui ? Murmura le hibou. Qui oserait voler la harpe ? Mais le vent ne répondit pas. Il se rappela alors d'un fragment de la légende que peu connaissaient. La harpe, disait-on, n'était pas seulement un instrument. Elle était vivante. Et elle ne partait qu'en cas de grand danger ou de trahison. Soudain, un souvenir jaillit. Il y a bien longtemps, un jeune corbeau au plumage irisé s'était aventuré près du sélénarbre. Curieux. Trop curieux. Il avait posé 1000 questions sur les racines, les branches et surtout sur le chant des brumes. Nevor l'avait trouvé étrange, mais pas menaçant. Et si ? Non. Il ne fallait pas sauter aux conclusions. Un bruissement se fit entendre à la lisière. Une silhouette approchait. Fine, furtive, mais familière. Méléa ? Appela-t-il. De l'ombre surgit une biche, à la robe pâle comme l'écume, et aux yeux vastes comme la mer. Je savais que tu partirais, dit-elle doucement. Tu entends encore le chant, n'est-ce pas ? Nevor hocha la tête. Il est brisé, étouffé, comme si quelqu'un l'avait enfermé. Méléa s'approcha et baissa la tête. Il y a eu des murmures ? L'un des gardiens aurait disparu. Celui de l'Est. Alors c'est vrai, souffla Nevor. Il y avait 4 gardiens, un pour chaque point cardinal, veillant sur les piliers magiques de la harpe. Si l'un d'eux tombait, l'équilibre vacillait. Prends ceci, dit Méléa en déposant une plume d'argent à ses pieds. Elle te guidera là où les mots ne suffisent plus. Le hibou la remercia, puis s'éleva à nouveau. Direction les. Là où le vent ne chante plus et où les ombres ont commencé à s'épaissir. Le vol de Nevor l'emmena au-delà des cimes familières, là où les arbres changent de nom et où les rivières ne reconnaissent plus les étoiles. L'Est. Terre de brumes épaisses,
de vents capricieux et de souvenirs enfouis sous la mousse. À mesure qu'il avançait, la forêt semblait se replier sur elle-même. Les branches se penchaient, comme pour lui barrer le passage. Des murmures glissaient entre les feuillages. Des mots anciens. Des mises en garde. Mais Nevor volait droit, guidé par la plume d'argent offerte par Méléa. Elle luisait faiblement sous son aile, palpitant au rythme de son cœur. Elle semblait vibrer plus fort à chaque battement d'aile, comme si elle sentait l'approche de quelque chose ou de quelqu'un. À la tombée de la nuit, une clarté étrange s'éleva derrière les montagnes, la lune. Immense, rouge, comme si elle saignait lentement dans le ciel. Son apparition fit trembler l'air. Et dans ce frisson lunaire, une voix résonna. Qui ose troubler l'oubli? Nevor ralentit, battant des ailes pour se stabiliser. Devant lui, un cercle de pierres dressées sortait de la brume. Au centre, une silhouette. Haute, fine, vêtue de plumes sombres. Un hibou, lui aussi. Mais plus ancien. Plus grand. Je suis Nevor, dit-il calmement. Veilleur de Solane. Solane, murmura l'autre. Ce nom appartient au passé. Que viens-tu chercher ici? La harpe dorée. Un silence épais s'installa. Puis le hibou ancien éclata d'un rire grave. Elle a quitté ce monde, Nevor. Elle ne chante plus. Tu arrives trop tard. Elle a été volée, corrigea Nevor. Et je dois la retrouver. Le hibou de l'Est s'approcha. Ses yeux étaient comme des abîmes. Tu ne peux avancer qu'en portant le poids du vrai silence. Explique-moi. L'oubli, Nevor. L'oubli est le prix de la vérité ici. Si tu veux passer, tu devras abandonner un souvenir. Un souvenir cher. Nevor frémit. Il connaissait les règles de l'Est, mais les entendre ainsi, prononcées par un autre, les rendait terriblement réelles. Je choisis, dit-il. Je suis prêt. Le hibou ancien leva une aile. Un cercle lumineux s'ouvrit autour de Nevor. Des images surgirent, des visages, des voix, des rires. Des bribes de nuit passée, de rencontres, de joie simple. Puis une image s'attarda. Une petite chouette, endormie au creux d'un nid de feuilles. Elle, murmura Nevor. Non, pas elle. C'est le souvenir le plus fort. Le plus lumineux. Le plus cher. C'est le prix. Un silence encore plus profond s'abattit. Le genre de silence qui pèse, qui teste, qui juge. Après une longue pause, Nevor baissa les yeux. Si c'est le prix, je l'accepte. L'image se dissipa. Comme soufflée. Et avec elle, une partie de lui-même. Le hibou de l'Est recula. Il fit un geste du bec, et les pierres s'écartèrent. Un chemin se dessina dans la brume. Tu portes maintenant l'oubli. Et l'oubli est lourd. Mais il ouvre les portes. Nevor hocha la tête. Un vide s'était installé en lui. Une absence nette. Il savait qu'il avait perdu quelque chose d'essentiel, mais il ne savait plus quoi. Et c'était cela, le plus douloureux. Il s'engagea sur le sentier, le cœur plus lourd, mais les ailes toujours prêtes. Le sentier serpentait entre les troncs torsadés, plongeant Nevor dans un territoire où le temps semblait suspendu. Chaque pas en avant lui donnait l'étrange impression de marcher à l'envers, comme si la forêt elle-même remontait les aiguilles de la mémoire. Le silence n'était plus tout à fait le même. Ce n'était plus celui du deuil, mais celui de l'attente. Comme si les arbres retenaient leur souffle pour voir ce que le hibou ferait maintenant qu'il portait l'oubli. Une lumière douce se mit à émaner du sol. Pas une lumière solaire, ni lunaire. C'était une lueur verte, comme celle d'un souvenir prêt à germer. Nevor s'arrêta. Devant lui s'ouvrait une clairière circulaire, et en son centre, un arbre immense, noueux, creux. Ses racines formaient un escalier descendant dans la terre. Il reconnut cet arbre. C'était ici, bien des saisons plus tôt, qu'il avait prononcé son premier serment de veilleur. Il s'y était abrité pendant sa première tempête. Il y avait aussi quelque chose d'autre. Une voix, un rire. Mais à ce souvenir, il n'accédait plus. Il entra. L'intérieur était chaud, bercé par une lumière ambrée.
Des symboles anciens couraient sur les murs d'écorce, battant au rythme d'un cœur invisible. Il avança, et un souffle se fit entendre. « Tu es revenu. » La voix venait de partout. Et de nulle part. C'était une voix douce, familière, mais floue, comme un rêve au réveil. « Qui es-tu » demanda Nevor. « Tu le sais. Tu m'as porté. Tu m'as aimé. Et maintenant, tu m'as oublié. » Un battement sourd dans sa poitrine. Une douleur étrange, comme une corde rompue dans l'âme. « J'ai dû choisir, dit-il faiblement. Pour avancer. » Un rire triste résonna. « Tu avances, oui. Mais vers quoi, si tu ne sais plus d'où tu viens ?» L'écorce en face de lui se fendit. Une lumière en jaillit, projetant des images dans l'air. Lui, plus jeune, jouant dans les feuilles. Lui, volant maladroitement entre les branches. Puis une jeune chouette, sautillant autour de lui, le regard pétillant. « C'était toi, souffla-t-il. » Mais la lumière s'éteignit. Le souvenir s'évanouit. « Elle s'appelait Aléa, » dit la voix. « Et tu as choisi de l'oublier. » Nevor chancela. Il ne se souvenait toujours pas d'elle. Mais son cœur pleurait. Comme si un lien invisible venait d'être tendu, puis brisé à nouveau. Pourquoi me montrer cela ? Parce que tu ne peux retrouver la harpe si tu refuses de sentir. Et sentir, Nevor, c'est aussi souffrir. Il ferma les yeux. Il resta là, longtemps. Puis ouvrit les ailes. Je continue. Même avec le vide ? Surtout avec le vide. C'est lui qui me guide, désormais. Alors l'arbre vibra doucement, comme en approbation. Un tunnel s'ouvrit entre ses racines, laissant apparaître un sentier baigné d'une lumière dorée. Nevor reprit son vol. Il n'avait pas récupéré le souvenir. Mais il avait récupéré le goût de le chercher. Le tunnel racinaire déboucha sur une falaise abrupte. Devant Nevor, un gouffre immense s'ouvrait, sans fond visible, avalant la lumière et étouffant le vent. Au-dessus de ce vide s'étendait un pont. Un arc de bois ancien, sans rambarde, usé par les âges. Il semblait tenir par miracle, suspendu entre deux mondes. Un écriteau, gravé dans la pierre à l'entrée du pont, portait une simple inscription. Ici, nul son. Seul le cœur guide. Nevor s'avança. Dès qu'il posa une serre sur la première planche, le monde entier se vida de son souffle. Aucun bruissement, aucun battement. Pas même le frémissement de ses plumes. Il tenta de parler. Rien. Pas même sa propre respiration. C'était un silence total, écrasant, presque oppressant. Chaque pas sur le bois semblait le couper un peu plus du monde. Au milieu du pont, la brume s'épaissit. Un voile blanc, mouvant, comme vivant. Et à travers elle, une silhouette. Une autre créature ailée, immobile. Les ailes repliées. Le regard fixe. Nevor s'arrêta. Tout en lui criait méfiance. La silhouette n'avait pas bougé. Mais elle bloquait le passage. Sans mots, sans son, il ne pouvait poser de questions. Il sentit alors une vibration sous ses plumes, la plume d'argent de Méléa. Elle brillait doucement, mais vacillait. Comme hésitante. Puis la silhouette fit un pas. Lent. Mesuré. Et Nevor sentit un doute surgir en lui. Était-ce un test ? Une menace ? Ou un miroir ? Il ferma les yeux. Se concentra. Dans le silence, une autre forme de langage s'éveillait. Intérieure. Instinctive. Il s'avança, doucement, à pas égaux. La silhouette fit de même. Toujours en face. Toujours identique. Arrivé à quelques mètres seulement, Nevor vit enfin son visage. C'était lui. Mais plus sombre. Plus terne. Un reflet. Une version marquée par la peur. Par l'échec. Lui-même, s'il abandonnait. Le pont des silences n'était pas un passage physique. C'était un affrontement intérieur. Soudain, son double déploya les ailes, prêt à fondre. Nevor ne bougea pas. Il se força à rester calme. À ressentir. Et à écouter, même dans le silence. Et là, dans le creux de son être, une voix s'éleva. Faible, lointaine, mais indiscutable.
tu n'as rien perdu tant que tu avances. Il inspira, même si le monde ne lui rendait aucun air. Puis il ouvrit les ailes, doucement, sans agressivité. Et fit un pas de plus. Son reflet vacilla. Puis disparut, comme dissipé par la lumière intérieure. Le silence persista. Mais il n'était plus un ennemi. Il devenait espace. Présence. Nevor traversa le reste du pont sans obstacle. Et quand il posa la dernière serre sur la pierre de l'autre rive, un souffle de vent revint. Léger, réconfortant. Le monde parlait à nouveau. Et il comprenait un peu mieux sa propre voix. Au-delà du pont, la terre changeait de texture. Le sol devenait souple, presque moelleux, comme tapissé de mousse ancienne. L'air, lui, vibrait légèrement, chargé d'un murmure constant. Ce n'était pas du vent, ni des insectes. C'étaient des voix. Nevor plissa les yeux. Le paysage s'ouvrait devant lui en une vaste étendue circulaire, parsemée de fleurs étranges. Certaines translucides, d'autres lumineuses, d'autres encore noires comme la nuit. Et chacune parlait. C'était un jardin de mémoire vivante. Un lieu interdit où les pensées oubliées de la forêt prenaient racine et fleurissaient. Ce que la brume effaçait, ici, s'épanouissait. À peine entra-t-il que les voix s'intensifièrent. Certaines étaient douces, presque chantantes. D'autres, hachées, douloureuses. Il reconnut des fragments de discours, des paroles d'anciens veilleurs, des rires d'enfants chouettes, des aveux, des regrets. Une voix attira particulièrement son attention. « Tu savais. Mais tu n'as rien dit. » Il s'arrêta, le cœur serré. Une grande fleur dorée vibrait doucement. Il s'en approcha, et la voix se répéta, plus claire cette fois. « Tu as vu ce corbeau s'attarder trop longtemps près du sélénarbre. Tu l'as regardé sans l'arrêter. Tu as douté. Mais tu n'as rien fait. » Nevor recula d'un pas. « Non, murmura-t-il. Je ne savais pas. Pas vraiment. » Mais d'autres fleurs s'ouvrirent autour de lui. Un concert de souvenirs l'encerclait. « Pourquoi as-tu ignoré les signes ? Tu voulais croire qu'il n'y avait pas de danger. Tu voulais la paix, même si elle était fausse. » Les voix n'étaient pas cruelles. Elles étaient vraies. Et cela les rendait insupportables. Il tenta de s'envoler, mais une force douce le retint. Un courant d'air chaud le ramenait au sol, comme une main posée sur son aile. « Tu dois écouter. » C'était une autre voix. Nouvelle. Apaisante. Il tourna la tête. Une petite fleur argentée brillait au bord d'un ruisseau. « Qui es-tu ? » demanda-t-il, épuisé. « Une mémoire oubliée. La tienne. Celle que tu n'as jamais laissée pousser. » Il s'approcha. Et la fleur s'ouvrit. Un souvenir jaillit. Court, lumineux. Une nuit où Nevor, encore jeune, regardait le ciel en silence. À ses côtés, un hibou plus vieux lui disait « Écoute toujours avant de juger. C'est là que naît la sagesse. » Et soudain, tout s'apaisa. Le jardin se tut. Ou plutôt, les voix se réorganisèrent. Elles ne criaient plus. Elles murmuraient. Et certaines chantaient. Ensemble. Comme une seule et même conscience. Nevor comprit. Ce jardin n'était pas un piège. C'était une clé. Il entendit alors une dernière voix. Faible. Brisée. Elle est enfermée, pas perdue. La harpe cherche à vibrer encore. Mais elle est enchaînée. Au cœur des cendres, là où brûlent les promesses. Il releva la tête. Des cendres ? Un nouveau chemin s'ouvrait à travers le jardin. Bordé de fleurs rouges. La direction était claire. Mais l'écho des voix resterait avec lui. Le sentier s'ouvrait sur un lac. Calme. Parfaitement circulaire. Ses eaux lisses reflétaient le ciel avec une précision si absolue qu'on ne pouvait dire si l'on regardait vers le haut ou vers le fond. En son centre, une île minuscule, tapie sous un voile de brume. Une seule façon d'y parvenir, voler. Mais Nevor le savait, ce genre de lieu ne se traverse pas sans prix. Il s'élança. À mi-parcours, l'air changea. Froid. Épais.
comme si chaque battement d'elle coûtait plus cher. Puis vint le moment redouté, la surface du lac vibra et les reflets commencèrent à bouger. Pas pour imiter, mais pour défier. Son propre reflet s'éleva de l'eau. Identique. Mais ses yeux étaient ternes et son vol hésitant. D'autres surgirent derrière, des versions de lui-même, changées, corrompues, perdues. L'un tremblait, incapable de voler. L'autre portait une armure de branches mortes. Un troisième saignait de ses ailes. Nevor sentit la peur l'envahir. Non pas celle du danger immédiat, mais celle de se reconnaître dans ses ombres. Lorsqu'il atteignit enfin l'île, le silence s'installa de nouveau. Pas le silence du vide, mais celui de l'introspection. Au centre de l'île, un miroir d'eau. Il s'en approcha. Le reflet qu'il y vit n'était pas tout à fait lui. C'était une version de lui qui avait abandonné. Un Évor qui n'était jamais parti, qui avait laissé la harpe s'éteindre. La vision parlait. Sans bouger les lèvres. Tu aurais pu rester. Éviter le froid, la peur. Tu n'aurais rien perdu. Nevor ferma les yeux. Il se sentit faiblir. La tentation de reculer, de regretter, était forte. Mais une image lui revint, le jardin. Les voix. Et surtout cette phrase, elle est enfermée, pas perdue. Il ouvrit les yeux, le cœur ancré dans cette certitude. Non. Ce que j'ai perdu m'a permis d'aller plus loin. Ce que j'ai oublié m'a permis de chercher. Et ce que je ressens, maintenant, est plus vrai que jamais. Le reflet vacilla, se fissura, et disparut. Le miroir se transforma en une surface liquide, traversée par une lumière dorée. Nevor vit, dans ce halo, une vision fugace de la harpe. Ses cordes vibraient doucement. Mais elles étaient enchaînées, liées à une tour noire, entourée de cendres. Il recula. L'image s'évanouit. Mais il savait où aller. L'île avait révélé l'étape suivante. Et renforcé quelque chose en lui, sa volonté n'était plus seulement celle d'un veilleur. C'était celle d'un être prêt à se confronter à ses propres ombres pour libérer ce qui mérite de chanter à nouveau. Le monde changea autour de lui. Fini les fleurs, les miroirs, les murmures. Place à la cendre. Un voile gris recouvrait tout, les arbres morts, les pierres calcinées, même l'air semblait lourd de brûlures anciennes. À chaque battement d'aile, Nevor soulevait un nuage de poussière sombre. C'était ici. Le lieu entrevu sur l'île aux reflets. Là où la harpe était enfermée. Mais quelque chose clochait. Il n'y avait plus de son. Pas même les siens. Pas de bruissement de plumes, pas d'écho. Seule une chaleur invisible faisait vibrer l'espace, comme si une forge cachée battait le cœur de la terre. Nevor descendit prudemment vers une faille, immense et ouverte comme une plaie béante. Une odeur âcre s'élevait du sol, pas celle du feu, mais celle d'un souvenir brûlé trop longtemps. Des silhouettes carbonisées de troncs semblaient tendre leurs branches, pétrifiées dans un geste d'appel désespéré. Puis il l'entendit. Un souffle. Rugueux. Ancien. Et terriblement familier. Un rugissement. La poussière s'écarta, et du gouffre surgit une créature. Immense. Faite de cendres agglutinées, de branches calcinées et de feu éteint. Ses yeux étaient deux brasiers à peine vivants, mais remplis de rage. Son corps semblait s'effondrer et se reconstruire à chaque pas. Nevor recula. La créature grogna. « Tu n'aurais pas dû venir. »« Qui es-tu » demanda-t-il, la voix tremblante. « Je suis ce qui reste. » Le gardien tombé. Celui que Léa a perdu. Et maintenant, je garde ce qui ne doit plus être réveillé. La harpe ? Elle dort ici. Et elle doit dormir pour toujours. La bête bondit. Nevor s'élança, esquivant de justesse. Une griffe frappa le sol, envoyant un nuage de cendres brûlantes. L'impact fissura la roche, révélant un courant rougeoyant, comme si le sol lui-même pleurait du feu. Il s'éleva dans les airs, mais le ciel était lourd, plombé, et ses ailes peinaient à se maintenir. Chaque battement était un effort. La chaleur tordait l'air, déformant la réalité. La créature rugit à nouveau. « Pourquoi veux-tu ramener ce qui a causé notre chute » rugit-elle.
Parce qu'elle n'est pas la cause. C'est l'oubli qui détruit, répondit Nevor. Un choc? Un cri. Nevor fut projeté contre une paroi. La douleur explosa dans son aile gauche. Il sentit une plume tomber. Puis une autre. Sa vision vacilla. Sa plume d'argent tomba. Elle glissa hors de sa serre et roula lentement dans la poussière. À terre. Haletant. Brisé. La créature s'approchait. Chaque pas faisait trembler le sol. Un pas, puis un autre. Plus que quelques mètres. Mais alors, une lumière. Faible. Un éclat au sol. La plume. Elle brillait. Malgré les cendres. Une lueur claire, vivante, dans un monde éteint. Nevor se redressa. Faiblement. Une aile pendante. Le souffle court. Mais assez pour voir cette lumière. Et la comprendre. Il tendit une serre tremblante. Et murmura. Je ne suis pas venu pour réveiller. Je suis venu pour écouter. Et réparer. La créature s'arrêta. Ses yeux tremblèrent. Puis, dans un souffle presque humain. Alors, tu comprends? Nevor hocha la tête. Tu n'es pas une barrière. Tu es la cicatrice. Et les cicatrices ne sont pas là pour nous empêcher d'avancer, mais pour nous rappeler ce qui a compté. La créature resta figée un instant. Puis elle inclina lentement la tête. Un souffle l'enveloppa. Doux. Triste. Et elle se désagrégea. Pas dans un cri. Dans un soupir. Un dernier souffle de cendre. Quand le calme revint, Nevor tomba à genoux. Son cœur battait vite. Ses ailes tremblaient. Il avait survécu. Mais plus encore, il avait compris. Le chemin n'était pas fini. Mais il savait désormais pourquoi il le suivait. Le calme revenu après le souffle de cendre était presque irréel. Pas un mouvement. Pas un chant. Juste ce silence, mais apaisé, désormais. Le sol, encore tiède, semblait résonner d'un battement profond. Comme un cœur qu'on croyait éteint et qui recommence à vivre. Nevor reprit son souffle. Il sentit la chaleur retomber lentement autour de lui, comme si la forêt respirait à nouveau. Ses ailes le tiraient, ses muscles protestaient, mais il n'était pas brisé. Pas encore. Il avançait, porté par une force qui ne venait plus de son corps, mais de sa mémoire. Au détour d'un talus de roches noircies, son regard fut attiré par une étrange ouverture, une arche de pierre naturelle, fendue au sommet, formant une sorte de portail. Elle n'avait rien d'imposant. Au contraire. C'était discret, presque secret. Comme si la terre elle-même voulait cacher ce qui s'y trouvait. Il y pénétra. Le couloir était étroit, puis s'élargit en une salle circulaire. Un dôme de pierre, doux et arrondi, enveloppé de mousse bleutée. Des cristaux suspendus au plafond renvoyaient une lumière douce, presque lactée. L'air y était pur, frais, comme s'il n'avait pas été respiré depuis des siècles. Au centre de cette grotte sacrée, une structure étrange l'attendait. Une spirale de bois blanc, montée sur une pierre d'onyx. Fine, délicate, sculptée à la main ou à la griffe. Chaque courbe semblait suivre le motif d'un vent ancien. Et en son cœur, une clé. Petite, dorée, sculptée dans un bois iridescent que Nevor ne reconnaissait pas. Elle semblait à la fois neuve et ancienne, chargée d'une présence. Mais ce n'était pas un simple objet. Dès qu'il s'en approcha, la pièce entière réagit. Une onde se propagea, légère, mais pénétrante. Et soudain, les parois se mirent à vibrer. Des images surgirent. Flottantes. Vivantes. Non pas peintes ou gravées, mais projetées, comme des souvenirs arrachés au temps. Nevor vit des êtres. 4 gardiens. Chacun portant une plume unique. Nord, sud, est, ouest. Tous réunis autour d'une lumière centrale. Ils posaient leur serre sur une branche d'or pâle. Ils murmuraient des chants anciens. Ils ne forgeaient pas un artefact. Ils offraient une part d'eux-mêmes. La harpe n'était pas née du bois. Elle était née d'un pacte. Un accord entre cœurs. Un lien entre mémoires. Puis, dans un coin de cette vision, une silhouette apparut. D'abord floue.
Puis plus net. Un corbeau. Aux plumes sombres, aux yeux trop brillants. Silencieux. Observateur. Non invité. Il ne parlait pas. Il écoutait. Et lorsqu'il repartit, il emporta quelque chose. Pas un objet. Un secret. Une faille. Des siècles plus tard, le corbeau revint. Et trouva le gardien de l'Est, isolé. Affaibli. Trop fatigué pour résister. Il n'utilisa pas la force. Il murmura. Glissa des doutes. Des oublis. Il tordit le souvenir jusqu'à le faire disparaître. Ce n'était pas un vol. C'était une trahison du lien. Un sabotage du souvenir collectif. La harpe n'avait pas été rompue. Elle avait été déconnectée de ceux qui la faisaient exister. Nevor sentit son plumage frissonner. Chaque image lui transperçait l'âme. Il comprenait, enfin, l'ampleur de ce qu'il affrontait. La harpe était vivante parce qu'elle était partagée. Et ce partage avait été rompu. Il tourna les yeux vers la clé. Elle brillait doucement, comme une braise en attente d'un souffle. Il la prit. Aussitôt, un frisson parcourut la salle. La spirale de bois vibra. Les cristaux scintillèrent. Une note unique, à peine audible, se fit entendre. Un son. Pas puissant. Pas net. Mais vivant. Nevor ferma les yeux. Une larme glissa sous sa paupière. Ce n'était pas une arme. Ce n'était pas un outil. C'était un rappel. Un fragment intact de mémoire ancienne. Non manipulé. Pur. Il serra la clé contre lui. Et il jura, intérieurement, de ne plus jamais la laisser tomber dans l'oubli. Le dernier chemin s'ouvrit derrière lui. Une brise légère caressa son dos. La harpe l'attendait. Et cette fois, il n'était plus seul. Le chemin que Nevor suivait désormais ne serpentait plus à travers les pierres ou les branches, mais entre les souvenirs. Il ne marchait pas. Il glissait. Porté par une brise légère, presque sacrée. Celle qui précède les renaissances. La clé pulsait contre lui. À chaque pas, elle semblait reconnaître le sol, comme une graine retrouvant sa terre d'origine. Tout autour, la forêt reprenait vie. Les feuilles mortes frémissaient. Les arbres rouvraient lentement leurs nœuds. La lumière filtrait à travers les cimes, dorée, fragile, comme une promesse encore timide. Au cœur de cette clairière silencieuse s'élevait un cercle ancien. 12 pierres dressées, marquées chacune d'un symbole oublié. Au centre, une dalle circulaire gravée de spirales. Un autel de mémoire. C'était ici. Nevor avança et posa la clé au centre du cercle. Aussitôt, une onde se propagea. Douce, mais puissante. Les pierres réagirent. Des lueurs surgirent de leurs symboles. 4 d'entre elles vibrèrent plus fort, celles des gardiens. Des silhouettes apparurent, translucides, comme formées de lumière et de vent. L'ours du nord. Le cerf du sud. Le lynx de l'ouest. Et enfin, le gardien de l'est, déchu, le regard empli de remords. Nevor ne dit rien. Il se contenta d'ouvrir ses ailes. Et dans ce geste, tout s'éveilla. La lumière du cercle grandit. Les 4 gardiens s'approchèrent. Ils posèrent chacun une griffe, un sabot, une patte, une serre sur la clé. Puis tous levèrent les yeux vers le ciel. Une pluie de feuilles dorées tomba. Et un chant naquit. Pas un chant de gorge. Un chant d'essence. Une vibration pure qui traversait l'air, la pierre, la mémoire. Nevor ferma les yeux. Il sentit la présence de Méléa. Du jardin. De l'île. Du souffle cendré. Tout ce qu'il avait vu, traversé, entendu. Tout était là, maintenant, concentré dans cet instant. La clé brillait, désormais. Comme un astre miniature. Puis elle se désintégra, lentement. Et à sa place, une vibration s'éleva. Une onde musicale. Une note parfaite. Et soudain, dans l'espace vide au-dessus de l'autel, la harpe apparut. Elle n'était pas tangible. Pas encore. C'était une image, un souvenir pur, fragile. Et il fallait un dernier acte pour qu'elle puisse redevenir vraie. Les gardiens reculèrent.
Tous les regards se tournèrent vers Nevor. C'était à lui d'achever le rituel. Il ouvrit les ailes, inspira profondément, puis chanta. Une seule note. Mais elle portait en elle tous les silences, tous les souvenirs, toutes les douleurs et toutes les promesses. La harpe vibra. Une corde. Puis deux. Puis toutes. Et la lumière jaillit. Le chant s'éleva, pur et entier, comme si la forêt tout entière avait retenu son souffle pour le laisser éclore. La harpe, jusqu'alors translucide, devint réelle. Son bois doré captait la lumière comme un lever de soleil. Chaque corde vibrait d'un timbre unique, comme si elle racontait une histoire qu'aucune langue ne pouvait contenir. Autour de Nevor, les gardiens restèrent immobiles, figés dans une clarté douce. Puis lentement, chacun s'inclina. Pas devant un héros, mais devant une mémoire restaurée. Un pacte renouvelé. Ils n'étaient plus des protecteurs isolés. Ils étaient redevenus un écho d'unité. Un à un, ils s'effacèrent dans une brume paisible, comme un dernier soupir. Le gardien de l'Est fut le dernier à partir. Avant de disparaître, il regarda Nevor, et dans ses yeux, il n'y avait plus ni douleur, ni honte, mais gratitude. La forêt, elle, s'éveillait. Les troncs redressaient leur écorce. Des racines s'entremêlaient à nouveau dans une danse souterraine. Le sol exhalait une odeur nouvelle, profonde, comme celle d'une pluie tant attendue. Sur les pierres calcinées poussaient déjà des mousses argentées. Et dans l'air flottait un chant. Le chant des brumes. Lentement. D'abord timide. Puis plus ample. Il n'était plus le même qu'au début du voyage. Il avait gagné en profondeur. En résonance. Parce qu'il portait désormais la voix de tous ceux qui avaient été entendus. Nevor se tenait au centre du cercle. La harpe brillait devant lui. Elle ne l'appelait pas. Elle l'écoutait. Et dans ce silence partagé, un dialogue invisible s'établit. Il comprit que la harpe n'était pas un trésor à garder, ni même une magie à protéger. Elle était une conscience tissée dans les liens. Une preuve que ce qui est partagé, senti et transmis peut vaincre l'oubli. Elle était un miroir vivant de mémoire collective. Et lui, désormais, était porteur. Il ferma les yeux. Et vit. Il vit le jardin, l'île, le pont. Méléa, le chant, le souffle de cendre. Chaque étape, chaque douleur, chaque doute s'était transformé en fil. Et ces fils, la harpe les avait tissés. Puis une dernière vision. Une jeune chouette, blottie contre lui. Endormie. Riant dans un souvenir brumeux. Il ne savait pas son nom. Il ne se souvenait pas de sa voix. Mais il sentait. Il sentait ce lien. Et cela suffisait. Certaines présences, comprit-il, n'ont pas besoin d'être nettes pour rester vraies. Elles vivent non pas dans les détails, mais dans ce qu'on devient grâce à elles. Il rouvrit les yeux. Et prit son envol. Ses ailes, bien qu'éreintées, retrouvèrent leur souffle. Porté par l'air redevenu pur, il s'éleva au-dessus de la canopée. Sous lui, la forêt s'étendait comme une mer vivante. Les arbres tendaient leurs branches comme des bras ouverts. Les rivières brillaient de reflets dorés. Des lucioles dansaient en spirale. Le monde recommençait. Et à l'horizon, le sélénarbre. Majestueux. Intact. Et, au sommet, une silhouette. Un jeune hibou. Immobile. Le regard levé vers le ciel. Il regardait Nevor. Et dans ses yeux brillait une lumière nouvelle. Nevor descendit doucement. Il ne dit rien. Mais l'échange eut lieu, sans mots. Il n'était plus seul. Il ne le serait plus. Car tant que ce jeune hibou, et d'autres après lui, porteraient en eux la mémoire, l'écoute et le chant. La harpe dorée ne se tairait plus. Elle vivrait dans chaque regard tourné vers le ciel. Dans chaque silence partagé. Dans chaque histoire racontée au bord d'un feu. Nevor se posa. Ferma les yeux. Et écouta. Le chant était là. Et il savait qu'il y serait toujours.